Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Mansur Elektronik. Ini kita menjumpai kasus Renkom 2200 dengan kendala tidak ada suara. Kita tes dulu ya. Iya, begitu kita hidupkan ada suara jeduk gitu ya. Oke, mari kita coba cek terlebih dahulu. Oke, pertama-tama kita cek IC dulu ya. Sepertinya IC-nya udah bekas dioprek nih, bekas gantian kayaknya. Oke, coba kita ganti IC-nya lagi. Baik, kita coba mengganti IC dengan IC yang lain ya. Kita coba. Oke. Coba on lagi ya. Ternyata masih sama. Oke, kita coba cek apakah ada komponen lain yang bermasalah. Oke, coba on. Volt bagus. Input tidak ada tanda-tanda sama sekali ya. Oke, coba kita cek komponen-komponen elko kecilnya ya. Oke, ternyata pin 2 terjadi short ya. Pin 2. Oke, kita coba ganti kapasitor yang ini.
Dikarenakan saya nggak punya kapasitor yang tipe ini, kita bakalan ganti dengan tipe yang biasa aja ya, untuk memastikan aja. Oke, kita coba pasang lagi. Oke, kita coba on kan lagi ya. Alhamdulillah sudah ada suaranya. Ya, berarti permasalahan ada di kapasitor yang di pin 2 itu ya. Oke, sudah normal. Suara udah normal kembali. Coba kita cek suaranya apakah sudah ada. Oke, kayaknya dikunci nih tombolnya. Oke, kita coba. Cek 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 cek. Oke, suara udah ada ya. Nanti udah normal nih. Tinggal coba kita tutup lagi. Ya, sudah selesai. Untuk teman-teman yang memiliki permasalahan radio, alat navigasi atau lain-lainnya, bisa perbaiki di kita di Mansur Elektronik di Bangka Belitung ya. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.